Jahe merupakan rempah yang biasa dijadikan bumbu masak sebagai pelezat makanan. Ternyata selain bermanfaat untuk amunisi dapur, jahe juga memiliki banyak manfaat bagi kesehatan tubuh. Karena jahe memiliki kandungan zat fitokimia yang bermanfaat sebagai analgesik, anti peradangan dan antibakteri. Jahe juga memiliki kandungan vitamin B5 dan vitamin B6 yang bermanfaat bagi tubuh kita. Jahe memiliki banyak manfaat yang sudah teruji secara klinis. Kandungan yang luar biasa di dalam jahe membuat jahe banyak dikonsumsi, dan berikut ini adalah manfaat jahe untuk kesehatan. Satu, meredakan nyeri haid. Rutin mengonsumsi air jahe bisa membantu mengurangi nyeri yang terjadi saat menstruasi. Sejumlah penelitian membuktikan bahwa jahe yang dikonsumsi dapat meredakan nyeri menstruasi pada wanita. Bahkan, khasiat dari jahe disebut tak berbeda jauh dengan obat ibuprofen dan asam mefenamat. Untuk mendapatkan manfaat jahe untuk meredakan nyeri, cobalah untuk mengonsumsi air jahe setidaknya 2 gelas. Minum cairan tersebut selama 2 hari masa awal menstruasi. Efek jahe pada perut disebut mampu memberi efek menenangkan dari nyeri. 2. Meredakan batuk dan pilek. Manfaat jahe untuk batuk dan pilek dapat diperoleh karena jahe mengandung zat antiinflamasi dan antitusif yang efektif dalam meredakan batuk. Selain itu, penelitian juga menunjukkan bahwa kandungan gingerol dalam jahe mampu membuat saluran napas menjadi lebih lega sehingga mampu mengurangi gejala asma dan juga batuk. Bagi yang memiliki keluhan batuk disertai dengan keluhan sakit tenggorokan, jahe juga bisa dijadikan sebagai obat untuk meredakannya. Ini karena kandungan zat antiinflamasi dalam jahe mampu meredakan peradangan, sehingga keluhan sakit tenggorokan dapat turut teredakan. Caranya juga mudah, cukup masukkan 3 gelas air ke dalam panci dan rebus hingga mendidih. Setelah itu, masukkan 1 potong jahe yang telah dikupas dan diiris-iris halus ke dalam rebusan air tersebut. Biarkan hingga 10 menit, lalu tiriskan. Kamu bisa mengonsumsi air rebusan jahe ini secara langsung atau menambahkannya dengan madu dan irisan lemon untuk rasa yang lebih segar. Bagi yang menyukai teh, kamu dapat menambahkan irisan jahe ke dalam teh yang biasa dikonsumsi dan rasakan manfaatnya. 3. Memperkuat sistem imun. Jahe banyak mengandung vitamin C dan magnesium. Kandungan ini membuatnya membantu tubuh untuk memperkuat sistem imun. Selain kedua zat tersebut, jahe juga memiliki kandungan gingerol, sogaol, dan zingerones yang dapat berfungsi sebagai antioksidan bagi tubuh. Dengan rutin mengonsumsi jahe, kita akan tidak mudah jatuh sakit karena jahe berfungsi sebagai antioksidan yang bermanfaat menangkal radikal bebas. Namun, sebelum kita lanjut, jika kamu menyukai video ini dan ingin tahu lebih banyak lagi tentang info-info kesehatan dan ramuan-ramuan yang berbahan dasar alami untuk kesehatan dan kecantikan badan, silahkan klik lebih dahulu tombol like dan subscribe serta tinggalkan komentar kamu sebagai tanda support channel ini. 4. Melunturkan lemak perut. Riset dari Institute for Human Nutrition di Columbia University menemukan bahwa mengonsumsi jahe bisa membuat kita merasa kenyang lebih lama. Akibatnya, kita cenderung tidak makan lebih banyak. Riset tersebut juga membuktikan bahwa jahe bisa menekan nafsu makan karena dapat meningkatkan laju metabolisme tubuh dan kalori yang dibakar. Melansir Healthline, jahe memiliki efek signifikan pada penurunan berat badan dan lemak perut, berkat gangguan gingerol di dalamnya. Gingerol mendorong aktivitas biologis dalam tubuh karena memiliki efek anti-obesitas. Efek tersebut membantu tubuh mencerna makanan lebih cepat dan menstabilkan kadar gula, yang merupakan kunci untuk menurunkan berat badan, termasuk membakar lemak perut. 5. Mengatasi gejala osteoartritis. Osteoartritis merupakan gangguan persendian yang menyebabkan sendi di bagian tubuh seperti tangan, lutut dan pinggul menjadi nyeri dan kaku. Dengan mengonsumsi jahe secara rutin, dapat meningkatkan produksi asam salisilat yang bermanfaat untuk mengurangi gejala tersebut.
6. Anti penuaan dan kanker. Jahe bersifat anti-inflamasi dan antioksidatif yang bisa mengendalikan proses penuaan. Manfaat jahe lainnya, tanaman herbal ini juga memiliki potensi antimikroba yang dapat membantu dalam mengobati penyakit menular. Bahkan, manfaat jahe disebut-sebut dapat mencegah berbagai kanker. Kandungan dalam jahe telah diteliti bermanfaat untuk membantu tubuh memerangi beberapa bentuk sel kanker. Menurut British Journal of Nutrition, jahe dapat membunuh sel-sel kanker di prostat, ovarium dan kanker kolorektal. 7. Menghilangkan mual. Minum air jahe memiliki manfaat untuk meredakan mual dan muntah karena kandungan sogaol dan gingerol. Khasiat sebagai penghilang mual ini juga bisa mengatasi mual karena efek samping operasi, kemoterapi, dan kehamilan. Sebuah studi terbitan European Review for Medical and Pharmacological Sciences tahun 2015 mengamati bahwa sogaol dan gingerol melancarkan proses pencernaan sehingga lambung kosong lebih cepat. Efeknya, perut tak terasa penuh sehingga mengurangi rasa mual. 8. Menjaga sistem pencernaan. Manfaat air jahe sudah lama dikenal sebagai herbal untuk mengatasi kembung dan mual. Akar tanaman ini bisa merangsang gerakan pada saluran pencernaan. Hal ini akan membantu mendorong gas keluar sehingga kembung pun berkurang. Jahe juga mempercepat pengosongan lambung sehingga mengurangi rasa kembung dan mah. Kandungan gingerol dan paradol pada jahe juga bisa melawan kuman penyebab infeksi saluran pencernaan serta membersihkan usus sehingga pencernaan menjadi lebih lancar. 9. Meningkatkan fungsi otak. Jahe mengandung antioksidan dan komponen bioaktif yang bisa menghambat peradangan pada otak. Bahkan dalam beberapa penelitian dapat meningkatkan fungsi otak secara langsung. Dalam studi yang dilakukan pada 60 wanita berusia lanjut, ekstrak jahe menunjukkan reaksi kerja otak yang positif dan mencegah penurunan fungsi otak yang diakibatkan penuaan, seperti Alzheimer, yaitu penyakit yang disebabkan oleh penuaan dan penurunan fungsi otak. 10. Menurunkan kolesterol. Jahe, rempah yang kaya manfaat untuk kesehatan, salah satunya menurunkan kolesterol jahat dan meningkatkan kolesterol baik. Satu studi menemukan bahwa orang yang mengonsumsi pil jahe setiap hari mengalami penurunan kadar trigliserida, kolesterol total, dan kolesterol jahat atau dikenal sebagai low density lipoprotein atau LDL setelah 45 hari. Dibandingkan dengan orang yang diberi placebo. Itulah 10 manfaat dari rimpang jahe untuk kesehatan tubuh. Terima kasih sudah menonton video ini, dan bila dirasa video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan di media sosial yang Anda punya. Dan sampai jumpa di video-video resep alami selanjutnya.